Abdullah al-Idrus Akbar wal Habib Abu Bakar bin Abdullah al-Aziz al-Wahid sahibu inat wal Habib Umar bin Abdurrahman al-Tas wa Syekh Anabillahi Waras Habib Abdullah bin Ali Muhammad al-Haddad wal Habib Ali bin Muhammad bin Husain Syekh Walid Tarim al-Nasai wa rijal khususan ahla darus min ruh Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Janis Ahmad Ar-Rifai Sanahman Al-Badawi Sayyidi Ibrahim Ad-Dazuka Sayyid Al-Khalis Al-Khuratin Sayyid Al-Khalis Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani Maulana Syekh Muhammad Rashad bin Abdullah bin Syekh Al-Qashim Al-Anwar bin Ismail wa Syekh Al-Haji Zain Al-Ilmi bin Abdul Samad Sayyid Muhammad bin Al-Kulmak Syekh Muhammad Syarwa Dangil wa Syekh Samman Mulai Syekh Mahfuz bin Haji Ramli bin Haji Muhammad Amin wa Syekh Muhammad Zain bin Al-Sakumbul wa ila ruh jama'a syekhin wa mu'allimin awladihim wa azwajihim wa zurriyyatin sulihim wa furihim wa walidina wa ummahatina wa qurbu alaina ajma'in Allah ta'ala yaghfiru lahum warhamhum yu'li darajatihim fil jannati alaina bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim mana fid din wa dunya wal akhirah ma'aniyatin Allah ta'ala man alaina bishifa wal barakah wal lutf lana khassah wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa ala sallallahu hadratin nabi alin nabi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi waffiqna wahdina ila siratim mustaqim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqala rahimahullahu ta'ala nafa'allahu ta'ala bihi wa bi'ulumi masyayikhina fid darain amin. Al-Imam Qutbil Ulum Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Ihya Ulumuddin berkata, maka ujar sidin as-saniyah fil ma'mum. Nah, minggu tadi wadhaiful arkan, tugas-tugas yang dikerjakan orang yang sembahyang di dalam rukun. Imam sudah, kemudian makmum. Fil ma'mum, kemudian makmum. Yang bagi alla yusawiyal imama fil ruku'i was sujud bal yata'akhkharu fala yahwi lis sujudi illa idza wasalat jabhatul imam ilal masjid. Hakadha kana iqtida'us sahabati bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wala yahwi lirruku' hatta yastawiyal imamu raki'an. Wa qad qila innan nasa yakhrujuna minas salati ala salasati aqsamin. Ta'ifatun bi 25 salatan. وهم الذين يكبرون ويركعون بعد الإمام وطائفة بصلاة واحدة وهم الذين يساوونه وطائفة بلا صلاة وهم الذين يسابقون الإمام وقد اختلف في أن الإمام في الركوع هل ينتظر لحوق من يدخل لينال فضل الجماعة وإدراكهم لتلك الركعة ولعل الأولى أن ذلك مع الإخلاص لا بأس به إذا لم يظهر تفاوت ظاهر للحاضرين فإن حقهم مرعي في ترك التطويل عليهم. Nah, fil makmum, maka tugas orang yang menjadi makmum ujar Imam Ghazali. Jadi diulang di dalam bab salat ini oleh Imam Ghazali beberapa kali, diulangi sidin. Kenapa jadi diulangi? Ini sesuatu yang sangat penting yang harus jadi perhatian gesan kita. Diulang terus.
jadi di bab 1 ini Imam Ghazali banyak melajari akan kita tentang gawian-gawian di dalam sembahyang. Maka ujar Imam Ghazali, yang bagi alla yusawiyal imamu birruku wa alla yusawiyal imama birruku wa sujud bal yata'akhkharu fala yahwi lisujud. Jadi makmum, fa'ilnya makmum, imam jadi imam, maf'ul bih lah. Yang bagi alla yusawiyal imama firruku, maka orang nang menjadi makmum itu seharusnya la yusawiyal imama firruku wassujud, jangan imbai imam ketika imam itu hendak ruku dan sujud, jangan beimbai, ujar Imam Ghazali. Bal yata'akhkharu, tetapi hendaklah inya badudi, fala yahwi lisujud illa idza wasalat jabhatul imamu ilal masjid, maka janganlah si makmum tadi turun untuk sujud kecuali apabila sudah sampai dahinya imam itu ke tempat sujud. Jadi jadi Imam Ghazali, kita nang jadi makmum, orang nang jadi makmum, ini jangan maimbai. Ini nang pertama dulu, jangan maimbai gawian-gawian imam kecuali 1, yaitu amin. Itu jenang diimbai ya loh. Nah gawian-gawian nang lain jangan diimbai, jar Imam Ghazali. Diulangi sidin terus. Kenapa? Karena gawian kita rancak nang kayak itu. Diulangi sidin beberapa kali ya lo, dari muka ke belakang kayak itu pulang dikisahkan sidin. Kenapa? Karena kita rancak bener kita ini tepat imbai lawan imam. Tapa imbainya nang kayak apa? Imam belum sempurna, takbir kita sudah turun untuk rokok. Itu kan tapa imbai, sekalipun kada tak imbai dari awal. Karena itu kan tugas imam nang samalam nang tadahulu, ujar Imam Ghazali, imam itu inya menyaringakan akan takbirnya. Takbiratul ihram dinyaringakannya, takbir intiqalnya dinyaringakannya. Fungsinya apa? Gasan apa? Jadi si makmum bila imam sudah Allahu Akbar, berarti si imam tadi pada gawian tadi sudah sempurna rukunnya. Rukun sempurna sudah. Allahu Akbar, takbiratul ihram. Bila sudah bar, berarti takbiratul ihram imam sudah sempurna. Allahu Akbar, ruku. Bila sudah akbar, berarti ruku imam sudah sempurna. Kayak itu juga sujud, bila Allahu Akbar, berarti sujud imam sudah sempurna. Jadi bar tadi, kata-kata akbar tadi, ini menandakan si imam tadi sudah memang bujur berpindah kepada rukun nang sabutinnya. Karena itu orang nang jadi imam ini menyaringakan akan takbirnya, takbir intiqalnya, jangan gamat. Mun inya gamat, iya nang makmum lalu bingung. Imamnya Allahnya aja nyaring nang Allah, dihadangi makmum kada ada debarnya, kada terdengar, ya nang makmum nang bingung tuh jadinya ya kalau. Apalagi takbiratul ihram, imam nang jadi imam nyaringi supaya apa? Supaya jangan sampai menimbulkan di hati makmum ini ragu-ragu. Mun orang tuh jadi imam nak itu Allah, sekalinya nang kayak itu bagamat sidin akbarnya bagamat, sekalipun sidin mendengar, kita nang di belakang nang jadi makmum nih bingung. Di imam nih kadangaran kah, kadakah takbiratul ihram sidin, lalu bingung nang di belakang. Maka jelas sudah bila inya takbiratul ihram nang rukun ini, bila si imam, bila si inya seorang kadang mendengar akan takbirnya tadi, maka sembahyangnya kada sah, itu rukun.
Jadi rukun kauli itu bila kita talinga kita saurang dalam keadaan normal kada mendengar, berarti rukun kauli kita kada sah. Ya kalau kada sah. Jadi rukun kauli nyaringi nang jadi imam. Jadi jelas makmumnya Allahu Akbar. Nah, berarti imam sudah tuntung takbiratul ihram ya lah. Nggih. Tapi wah ini nyaman aja, wah ini bemek sudah ya lah. Itu juga rokok Allahu Akbar, jangan Allah dikasih itu habis, jangan Sami Allah liman hamidahnya nggak ada. Jadi sempurna akan semuanya tadi, khususnya nang rukun kauli harus didengar oleh telinga kita seorang dalam keadaan normal. Jadi normal itu kada ada gangguan. Kalau lepas Allahu Akbar motor truk lalu saya ngong, nah itu gangguan ya lah. Lo kadang-kadang ngaran oleh kita. Padahal secara kebiasaan nangka itu kita pasti mendengar tuh kada apa-apa ya lo. Kalau memang ada gangguan. Nah, jadi Imam Ghazali ini hebat, dilajari sidin fikih, lajari sidin tasawuf, lajari sidin tauhid di dalam kitab sidin Ihya'u Ulumiddin, lajari sidin garataan. Nah, karena itu kita nih jangan pina alergi belajar fikih. Kenapa? Bulang-bulik belajar fikih itu luput aja prakteknya terus ya lo. Jadi ulun ingat benar beberapa kali rancak ulun mau ulang ujar Habib Iqmal Al-Habsyi. Wah ini jisidin orang majelis pina koler. Wah ini sudah bila orang pina majelis itu ramai bukan apa? Bukan majelis tasawuf, bukan majelis ma'rifat jisidin. Bila bukan majelis fikih hawai ya Habib. Bila orang majelis buka hadis hawai jisidin. Dan jarang ujar Habib Iqbal wah ini orang angkat bukan gitu. Kenapa? Pandangan orang bila belajar fikih hawai, bila belajar hadis hawai jisidin. Akhirnya umat ini tunggal dikitan bejauh dari hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bejauh dari hadis Nabi. Kenapa? Kada ada lagi nang buka pengajian ada orang bahari majelis hadis Bukhari. Ini hadis dibaca hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini nang iyanya ya lo. Jadi misalnya itu majelis nang luar biasa barakah itu biar, tapi ada kita terkadang bila orang baca hadis terus baca hadis lo kawai aja. Padahal ini nang iyanya ya lo. Nah, majelis jar Habib Iqmal mulai jisidin dah berjauh dari fikih jisidin, berjauh dari hadisnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Model hawa itu padahal ini modal mun kada bisi hadis, kada belajar hadis kayak apa memaham hukum, kayak apa memaham hukum mun kada belajar hadis sudah hawa ya Allah. Kenapa? Karena dasar agama Quran, hadis, ijma, qiyas. Nang nomor satu Quran, dalil itu ada dalam Quran atau kada? Nah, bila kada ada hadis. Nah, ya kalau karena hadis itu ada fungsinya bayan tasyri ngarannya. Bila sudah hadis, lalu ada ijma ulama. Nah, ijma ulama hanya qiyas. Nah, tapi nang nomor satunya adalah Quran, nomor dua hadis. Jadi mun koler belajar hadis maka uyuh kada kawa kita belajar agama karena ini dalil tuh. Nah, jadi sudah Habib tuh manusia jadin majelis sudah orang wah ini aneh jadin kan aneh jadinya tuh. Kenapa? Jadi kada tapi ketujuh belajar hadis Nabi. Nah, itu kada model kada rame belajar hadis Nabi, model kada ya Allah alamnya lah. Itu di akhir zaman itu umat akhirnya berjauh dari agama nang sabujurannya. Jadi kembali jadi sampurnakan tadi selalu si makmum fala yahwi lisujudi illa idza wasalat jabhatul imam illa idza wasalat jabhatul imami ilal masjid. Maka inya kada sujud si makmum kada turun untuk sujud
kecuali apabila sudah sampai dahinya imam ke tempat sujud. Jadi bila ujar imam Allahu Akbar, berarti dahi imam sudah sampai di tempat sujud. Hakaza kana iktida'us sahabati bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Seperti inilah ujar Imam Ghazali caranya mengikut sahabat-sahabat Nabi dengan junjungan kita yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang kaya ini ujar sidin cara sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maumpati sembahyangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini manusia-manusia yang terbaik, ini manusia-manusia pilihan Allah Subhanahu wa taala. Nang kaya itu mereka caranya sembahyang. Wa qad qila tinggal wala yahwi lirruku'i hatta yastawiyal imamu raki'an, dan inya kada turun untuk ruku kecuali si imam tadi sudah rata dalam keadaan ruku. Jadi ujar imam Allahu Akbar ruku, hanya makmum Allahu Akbar jiwa umpat ruku. Kenapa? Karena tugas si makmum maumpati imam. Wa qad qila, dan disebutkan oleh ulama, innan nasa yakhrujuna minas sholati ala salasati aqsamin. Sesungguhnya manusia itu mereka sesudah selesai daripada sembahyang, keluar mereka daripada sembahyang, maka terbagi kepada 3 golongan manusia. Jadi kita sembahyang berjamaah, tuntung sembahyang, maka terbagi 3. Ini di bidang pahala ya. Bagi 3. Nang pertama, ta'ifatun bi khamsin wa ishrina salatan. Ada satu golongan mereka itu nang mendapatkan derajat 25 derajat. Ini ala khilafil hadis. Karena riwayatkan hadis kan ada yang menyebutkan orang berjamaah tuh 25, ada yang menyebutkan 27 derajat. Nah, Imam Ghazali di sini menukil dari ulama nang 25. Jadi di sini satu golongan nang mereka itu pahalanya 25 derajat. 25. Wahumul ladzina yukabbiruna wa yarka'una ba'dal imam, yaitu mereka-mereka nang bertakbir intiqal dan mereka ruku dan mereka sujud sesudah imam. Jadi bila nangka ini sembahyang Allahu Akbar, jadi imam ruku, hanya makmum Allahu Akbar, kayak tujuh sujudnya, maka orang nang kaya ini ujar Imam Ghazali dapat pahala 25 derajat. Ini orang-orang nang sempurna. Nyemahadangi nang itu. Wa ta'ifatun bi sholatin wahidatin wa humul ladzina yusawwunahu, dan ada satu golongan yang mereka itu dengan pahala satu saja. Wahumul ladzina yusawunahu, yaitu orang-orang nang tapa imbai lawan imam. Bila inya badudi dari imam 25, bila tak imbai 1. Tak imbai di mana? Di ruku, di sujud. Mun tak imbai di takbiratul ihram kada sah makmum. Nah, ya Allah, mun tak imbai di takbiratul ihram kada sah. Tapi kalau ruku, sujud, dapat imbai, ini tetap ujar Imam Ghazali dapat pahala cuman 1. Jadi tuntuakan, sempurnakan imam. Wa iza qamal imam, qamal ma'mum. Wa iza sajadal imam, sajadal ma'mum. Apabila sujud imam, hanya ma'mum sujud. Karena itu fi'il madi, sajadah itu artinya sudah sujud. Nah, bila nang ini dapat imbai ujar Imam Ghazali, maka dapat nilai pahalanya 1. Kayak itu terus dapat imbai terus. Misalnya imam belum sempurna rokoknya sudah rokok juga, imam belum sempurna i'tidal ya sudah i'tidal juga misalnya.
Imam belum sempurna sujud, inya sudah sujud juga misalnya, maka orang nangkai ini dapatnya satu. Wa ta'ifatun bila sholatin wa humul ladzina yusabiqunal imam, dan ada satu golongan nang mereka itu ujar Imam Ghazali kada dapat fadilah daripada berjamaah, sembahyang berjamaah. Wa humul ladzina yusabiqunal imam, ini orang nang tadahulu pada imam. Jadi bila tadahulu ujar Imam Ghazali maka kada dapat pahala. Satu rukun tadahulu pada imam ini kada dapat pahala. Imam belum i'tidal, sidin sudah i'tidal berdahulu. Misalnya nih Allah, nah imam na Allahu Akbar, imam masih baca subhana rabbil azim wa bihamdi, sekali sidin sudah berdahulu. Kada ada uzur sidin bacaget berdahulu. Jadi ujar imam sami Allahu liman hamidah, sidin sudah berdiri dah menghadangi imam, tadahulu pada imam. Orang nangka ini ujar Imam Ghazali maka orang ini kada dapat fadilah sembahyang berjamaah. Kenapa? Karena berdahulu pada imam. Kayak pajamun uzur, uzur itu lain kisah ya Allah. Kalau bila kalawasan rokok pinggang asa patah misalnya ya Allah. Nah itu lain kisah karena ada uzur. Tapi kada mungkin jomun sakit pinggang pian turun ke masjid. Itu jadi bila inya tadahulu pada imam ujar Imam Ghazali maka inya kada dapat fadilah dari sembahyang berjamaahnya tadi. Wa qad ikhtulifa fi anna al-imama fi ar-ruku' hal yantaziru lahu kaman yadkhulu liyana lafadhal jama'ati wa idrakahum litilka raq'ati. Dan berbeda ulama pada bolehnya atau kadanya imam itu di dalam ruku', apakah inya mahadangi orang nang hendak sembahyang berjamaah dan mendapati rakaat tersebut atau kada. Ini imam sembahyang, imam ini tahu ada orang nang tadudi sembahyangan, orang ini hendak umpat berjamaah cuman tadudi. Jadi ujar Imam Ghazali ulama beda pendapat apakah inya boleh menghadangi orang tadi atau kada. Ya kalau amun sidin misalnya rokok, orang nih hanyar datang, bolehlah ditunggui supaya orang nang hanyar datang tadi dapat rakaat tersebut. Ini ujar Imam Ghazali ulama berbeda pendapat. Wala'allal aula, tetapi barangkali nang lebih aula ujar Imam Ghazali anna dzalika ma'al ikhlas la ba'sa bihi idza lam yadhhar tafawutu zahirin lil hadirin. Boleh ujar Imam Ghazali mahadangi nang seperti itu asal tujuannya ikhlas karena Allah. Apa arti ikhlas karena Allah? Inya kada membeda-bedakan orang nang datang, kada membedakan. Kalau misalnya ya lo nang talambat nih orang nang dikehandakinya bantuan inya lalu inya menunggui, nah itu berarti tujuannya bukan karena Allah. Nah mun kai ini berarti kada boleh, kada boleh. Berarti ini imam ini kisahnya tahu ya lah. Rokok ya lah. Kenapa? Karena Nabi pernah rokok lawas. Tapi rokok Nabi lawas kenapa? Karena ditahani oleh malaikat Jibril. Sayyidina Ali turun dari rumah hendak sembahyang subuh. Di tengah jalan Sayyidina Ali ini bertamuan orang tua. Jalan orang tua ini bertongkat. Lalu Imam Ghazali, lalu Sayyidina Ali kadahakun menyalip orang ini, kadahakun membalap orang ini. Kenapa? Karena ini orang tua. Karena karena Sayyidina Ali ikram memuliakan lawan orang tua, lalu kada disalib sidin. Katakan sidin orang tua tadi berjalan lambat berjalan, Sayyidina Ali di belakang. Sekalinya imbah sampai masjid orang ini kada singgah. Sekalinya orang ini orang Yahudi, Sayyidina Ali lalu tak lambat sembahyang. Ketika Nabi rukuk
hendak berdiri bahasa kitanya, lalu turun malaikat Jibril meletakkan sayap beliau di belakang apa ngarannya, di belakang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, hingga akhirnya Sayyiduna Ali keempat sembahyang berjamaah dan mendapat rakaat tersebut. Dan akhirnya batuntong sembahyang ditakuni oleh sahabat Nabi, wahai Rasulullah, kenapa pian malawasan sembahyang lain pada biasanya? Nah, lalu dikisahkan Sidin. Oh, ternyata ini menghadangi Sayyidina Ali. Kenapa? Karena Sayyidina Ali memuliakan orang tua, sekalipun orang tua tadi bukan orang nang beriman. Jadi memuliakan orang karena umurnya lebih tua. Karena itu ujar ulama, kita ini mencari alasan supaya kaum memuliakan orang. Tamuan orang tua, oh orang tua pada aku, muliakan inya karena katuhaan inya. Boleh ya lo. Kita bertamuan orang nang anum, oh orang ini lebih anum daripada aku, insya Allah dosanya sedikit lawan aku. Muliakan inya karena hal tersebut. Ajar guru bahari, cari ujar Sidin alasan di dalam hati kita kayak apa kita supaya kaum memuliakan lawan orang lain. Mun mencari alasan hendak menghinakan orang lain ada tarus ya lo. Tapi cari alasan kayak apa kita supaya kaum memuliakan akan orang lain. Orang nang memuliakan orang lain maka orang itu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belinya asal hatinya bujur-bujur memuliakan akan orang lain karena Allah, maka Allah Ta'ala nang akan memuliakan inya. Sekalipun inya kada mulia di hadapan manusia, maka orang ini akan mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mulia di hadapan Allah ini nang kita cari. Mun mulia di hadapan manusia ini satu umat aja. Mulia di hadapan manusia satu umat ya Allah. Bila kita nampak kesalahan kita di hadapan orang, bisa ambil orang memuliakan kita. Tapi bila kemuliaan di sisi Allah ini mulia, kemuliaan nang kadada batas akhirnya, ada batas akhirnya. Jadi ujar Imam Ghazali, boleh inya mahadangi, si imam ini mahadangi orang, tapi dengan catatan inya jangan membeda-bedakan akan orang-orang nang hadir. Jadi kalau inya membedakan, maka nang lebih afdal inya jangan mahadangi. Kenapa? Karena hatinya bukan karena Allah. Asalisah nang nomor 3. Nomor 2 sudah tadi. Jadi nang makmum jangan mendahului imam, jangan maimbai imam, hadangi sempurna rukun si imam baru si makmum. Nang nomor 3, asalisatu alla bukan keadaannya, la yazidu fi du'a'it tasyahudi ala miqdarit tasyahudi hazran minat ta'wil wala yakhusu nafsahu fid du'a bal ya'ti bi sighatil jami' fa yaqulu Allahumma ighfir lana wala yaqulu Allahumma ighfirli faqad kuriha lil imam ay yakhusa nafsahu wala ba'sa ay yasta'iza fit tasyahhud bil kalimatil khamsil ma'surati an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa yaqul na'udzubika min azabi jahannam wa azabil qabr wa na'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa fitnatil masiihid dajjal wa idza aradta biqaumin fitnatan faqbitna ilaika ghaira maftunin. Wakila summiya masihan li'annahu yamsahul arda bituliha wakila li'annahu yamsuhul ain ay matmusuha. Nah, kemudian nang nomor 3, la yazidu fi du'a'it tasyahud, kada menambahi inya pada doa tasyahud itu ala miqdarit tasyahud, lebih panjang daripada tahiyat. Jadi kita tuntung baca at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah nang rukun-rukun sampai kita membaca sholawat Ibrahimiyah, imbah itu di belakangnya kita doa. Nah, maka doa tadi ujar Imam Ghazali jangan sampai lebih panjang daripada tasyahud. Kalau wajib kita mau ukur ya lo. Tasyahud nang wajib tikas sini. Salawat Ibrahimiyah tikas sini, maka doa di belakangnya jangan sampai lebih panjang dari tasyahud tadi, jangan lebih panjang daripada itu ujar Imam Ghazali, jangan dipanjangi.
Kalau iya lo panjang bener tambahi doa nang macam-macam jangan. Mun hendak panjang ini tuntong salam, hendak mengangkat tangan berdoa lawas-lawas silahkan. Mun misalnya handap juga kada apa-apa. Ya Allah, kalau misalnya imam berdoa nah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin sampai tuntong salawat Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah. Lalu makmum handapnya doa imam nih misalnya kada apa-apa ya Allah, apalagi di Hawaii doa Rabbana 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 harus doa kada hafal ka doa nang lain jangan ya Allah. Bagus lagi imam kada panjang doa. Nan lakas bulik tanggal tuntung ya imam doanya doa Rabbana atina fid dunya hasanah jangan dipahawai. Ini doa nang warid langsung andaknya diambil dari mana? Diambil dari Al-Qur'an. Ya Allah, Rabbana taqabbal minna doa siapa? Doa Nabiullah Ibrahim diandak oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Qur'an. Kita bahkan bila imam baca doa nang itu harus pindah hawai itu aja hafalan imam itu saja. Padahal ini mengambil na afdal ya lo, mengambil doa langsung dari Al-Qur'an. Tapi itulah kita nih ya lo. Itulah kita. Jadi ulun lebetamuan lebih hilang seorang habaib tuha. Gawian sidin ini bingun ayam, bingun iwak. Ayam iwak jadi pandiran anu jisidin nang nyaman nih bingun binatang nih paling nyaman jisidin. Jadi kenapa jadi nyaman? Karena jisidin bingun binatang nih kada mau protes, pikir bujur-bujur juga bingun binatang nih jisidin kada mau protesnya. Ayam tuh jelongi nasi basi makannya udah apa ainya ya lo makan terus ya kada pamilih baras dolok kah baras siam kah baras mayang kah makan terusnya ada pilih. Tapi jadi membaingon manusia kita menggaduh lo manusia tohok bakawan lawan manusia sudah ya lo sarantang saruntong. Bahkan bahasa kitanya waktu kita jaya misalnya inya jadi anak buah kita beri duit macam-macam, pas kita ada tasalah lawan inya maka nang diitihinya itu adalah kesalahan kita aja. Maka dasar gitu manusia ya Allah, lawan kita tuhuk bakawan nih tasalah sekali maka nang digenangnya itu adalah kesalahan kita. Ujar bahasa pepatah itu kamarau setahun hilang dapat hujan sehari. Jasa-jasa nang belawas-lawas tadi hilang. Jadi jisidin nyaman bingung binatang tuh kada mau protes. Itu padahal sindiran orang ya lo. Sidin mengisahkan binatang tapi nang diisin dikisahkan sidin intinya akhlak manusia ku kaya apa supaya jangan sampai lebih hina daripada binatang. Artinya apa? Binatang aja bisa berterima kasih lawan patuanan, masa kita kada bisa berterima kasih lawan Tuhan. Itu maksud orang ya lo. Ya, manusia kenapa kita kada bisa berterima kasih lawan Tuhan? Padahal Tuhan menjelungi kita macam-macam sudah. Tuhan menjelungi kita lengkap. Tuhan menjelungi kita lengkap. Kita sehat dijelungi Tuhan lawas. Tapi terkadang sakit gigi sehari kita bisa kuliah beribadah sudah. Padahal disihatan Tuhan lawas benar. Nah itu jadi bergaul lawan orang-orang saleh itu kita harus bisa mengias perkataan orang. Nah, itu ya lo, karena nasihat orang tuh terkadang nasihat orang itu lebih panjang mun kita hakun mempelajari bujur-bujur. Nah, wallah subhanahu wa ta'ala alam situ billah na ulun bacakan minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Mudah-mudahan manfaat, mudah-mudahan barakah dan berkat kita berkumpul di masjid ini. Allah Ta'ala mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita zahir dan batin, mengabulkan segala hajat kita min umuri dunia akhirah, rezeki nang halal nang luas untuk taat ibadah kepada husnul khatimah, dikumpulkan dengan para nabi oleh Allah. Sayyidina Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا قد حضرنا في هذا المجلس ابتغاء مرضاتك ورجاء الشفاعة نبي محمد صلى الله عليه وسلم اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا كشفته ولا دينا إلا قضيته ولا عدوا إلا خزلته ولا فقيرا أغنيته ولا مريض إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا هي لك رضا وفيها صلاح إلا قضيتها ويسرت يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. غفر الله عبدا قال لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله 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 هو الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله كلمة حق عليها نهل عليها مد وبها مثلا آمين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله عليه وسلم مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين. كفارة المجلس سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تقبل الله منكم إنا ومنكم تقبل يا كريم.